Rasulullah an qatli arba'in minad dawab. Nabi itu melarang membunuh binatang nang ada di muka bumi ini, diantaranya 6 latu, samut. Samut itu jangan dibunuh, namun kawa, kecuali semut itu merugikan. Bila kada dibunuh nenek pacang jadi belembika rumah seorang disaranginya. Paham lawian belembika? Belembika itu nang tinggi tanah besusun, diulahnya sarang samut. Jangan sampai itu tuh merugikan kita ngarannya. Selama semut tidak merugikan, kada boleh dibunuh. Biarkan inya hidup. Kalaupun harus membunuh, jangan membunuh samut dengan cara yang dilarang. Seperti membakar inya, tumpahi bensin, sirau lawan pancis. Kada boleh itu. Haram hukumnya menyelukut inya, membakar inya. Tapi kalau hendak memati, carikan kapur ajaib, boleh. Atau apa? Samprot pakai baygon, boleh. Kemudian wanahlatu, lebah kada boleh juga dibunuh. Lebahnya jangan dibunuh. Mun ambil madunya bang, boleh hai. Mengambil madunya. Tu guru aja orang bisa memakan sarang lebah aja lawan madu-madunya, bolehlah. Sarang wanyi dimakan lawan madu-madunya tuh bolehlah. Boleh amun wanyinya kada ada lagi di situ. Selama masih napa ngarannya nang larpa kah orang nyambat nang kayak hulat-hulat ning itu ada, kada boleh dimakan itu. Harus dipisahkan dulu. Dari sarangnya tuh dipisahkan dulu, baru boleh untuk dimakan. Jangan sing makan-makan pian. Ada nambah takon anu boleh aja makan hulat sagu. Hulat sagu boleh lah. Kada boleh. Ulun betakon non pian, sanggup lah pian makan. Jijik lah. Binatang tuh bilanya jijik termasuk haram. Bila jijik termasuk haram itu. Itu termasuk khaba'ith ngarannya, khaba'ith, anu jijik banget. Nah, jadi wanyi kada boleh dimakan. Kemudian wal hudhud, burung hudhud. Burung hudhud tuh pian cari di Google kenalah. Bila melihat burung kayak itu bentuknya tuh hudhud tuh ngarannya, itu haram dibunuh. Karena hudhud ini sahabatnya Nabi Sulaiman. Nang membawakan kabar berita, di sana wahai Nabi Sulaiman ada kerajaan yang dipimpin bibinian ngarannya Balkis. Inya menyembah matahari kah Balkis toh. Nah itu harus pian dakwahi kayaknya. Maka yang akhirnya Nabi Sulaiman menaklukkan Ratu Balkis itu. Itu lewat informasi burung hudhud. Nah. Kemudian lagi ada burung yang kada boleh dibunuh, namanya surat, was-surad. Burung suradi. Burung suradi itu ya mungkin halus-halus juga burungnya, mirip-mirip burung kakaladian kayak itu kan, mirip-mirip, cuman bila hendak tahu bentuk aslinya takuni Google tahu kayak apa burung surat itu, ditampilkannya kena gambarnya, gambar burung surat. Ya itu jar Nabi kada boleh dibunuh lah. Bon jar Nabi itu kada boleh dibunuh, apalagi dimakan tuh kada boleh tak. Kada boleh dibunuh berarti dimakan kada boleh juga. Kayak apa caranya pian memakan itu. Nah itu. Dan ingatakan dengan alasan misalnya untuk pengobatan, itu usahakan bilanya berurusan dengan binatang yang haram, jangan berobat dengan jenis yang haram. Jangan berobat dengan jenis yang haram. Cari dulu pengobatan itu yang pasti kehalalannya. Banyak aja nah halal. Jangan berobat dengan nang haram. Kalau misalnya artinya tadi anu ada orang memadahkan tetamba anu, nah kayak orang gatalan lah, orang gatalan. Gatalan itu ada nang memadahi obat gatalan paling ampuh jar, daging buaya. Buaya itu haram dimakan. Jangan berobat lawan daging buaya. Akhirnya sate buaya diulahnya sate. Alasan untuk pengobatan. Banyak lagi obat gatalan itu nang halal banyak aja. Banyak aja. Nang halal banyak aja. Jangan berobat lawan nang haram. Itu ingatakan benar tak? Apa aja nang haram jangan dijadikan obat.
Ada orang berobat lawan tadung murah. Tadung murah tuh haram dimakan, tapi jarnya kesan berobat. Kada kawa, jangan cari dulu nang lain pada tadung murah. Ada aja obat tuh. Jangan berdahulu mencari ke nang haram, jangan. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi al-ghurril mayamin wat-tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hassantukum bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abada wa dafa'tu 'ankumus su'a bila haula wala quwwata illa billahil aliyyil 'azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was-sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan nawbah wa ya ahlan nur amma ba'd. فقال المصنف حفظه الله تعالى ورعاه ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدارين آمين إلى أن قال khatimatul kitab, penutupan atau batamat kitab. Nas'alullah husnal khatimah. Dengan fasal ini, yakni kasih sayang kepada binatang, maka berakhir pula risalah ini dengan pembahasan hak-hak binatang yang kita bahas setengah bulan yang lalu itu. Jarsidin, sampai disinilah berakhir kitab yang aku tulis ini. Nah, pada intinya yang dicerita hak-hak binatang semalam itu, kita disuruh untuk berakhlak, beradab sampai kepada binatang sekalipun, diantaranya menyayangi mereka. Karena ujar hadis Nabi, Ar-Rahimun yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Itu hadis Nabi lah. Setah bulan yang lalu ulun tersalah sambat itu hadis kudusi, hadis Nabi itu. Nang ujar Nabi, orang-orang yang bersifat kasih sayang itu mereka disayangi oleh Allah. Maka apabila kita ingin mendapatkan kasih sayang orang-orang nang di langit, khususnya para malaikat, maksudnya amalannya irhamu man fil ardi, menyayangi makhluk-makhluk Tuhan yang ada di bumi, baik dari jenis manusia maupun jenis binatang. Nah, maka adab-adab itu atau hak-hak binatang itu sudah kita bahas pada setengah bulan yang lalu. Kemudian sebagai tambahan daripada pelajaran ini, bahwa Allah Ta'ala itu menciptakan binatang sebagai bentuk kesempurnaan ciptaannya. Kalau pian hendak melihat binatang-binatang itu kan muhanya lain-lain, kelakuannya lain-lain. Bahkan dari binatang itu sendiri ada sebahagian binatang nang sifatnya kawa ditiru oleh manusia. Kadang artinya pukul barata, atau artinya bila manusia nijar kayak binatang kada baik, bukan pukul barata kayak itu. Cuma secara umum bila manusia menyerupai binatang itu jelas kada baik. Misalnya manusia menyerupai kelakuan warek, itu kada baik. Kelacong kacang urang diputek. Kujok kalau kehilir duit urang diambil. Itu kan kelakuan warek nah itu. Nah, nang itu jangan diturut. Kelakuan hayam jangan tapi diturut. Kikeh patok ampun orang bepadah kada. Nah, itu kelakuan hayam. Kada tahu di halal haram patok terus, itu hayam. Tapi hayam tuh gin ada baiknya lah. Baiknya hayam bangun tak songsong pada kita. Bahkan menggerak kita bangun subuh. Nah, itu baiknya inya pulang nih. Nah, lalu sebahagian binatang itu ada yang bisa ditiru kelakuannya. Sebagaimana binatang salah satunya yang disebut oleh Allah dalam Al-Quran,
binatang yang diciptakan yang sangat memiliki banyak manfaat, seperti an-nahal, lebah, wanyi aja kita. Wanyi itu kan binatang yang memiliki manfaat untuk manusia. Allah menyebutkan summa kuli minas samarati fasluki subula rabbiki dzulula yakhruju min butunihim syarabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifa. Lebah itu gawiannya memakan yang baik-baik. Dari hasil makanan yang baik, lebah itu mengeluarkan hasil atau madu yang baik. Yakhruju min butunihim syarabun, satu jenis minuman. Madu itu kayak banyu, kayak minuman. Mukhtalifun alwanuh, warnanya belain-lain. Kadang madu itu ada nang pina tahirang, ada nang pina apa tak kuning, warnanya lain-lain. Mukhtalifun alwanuh fihi shifa. Di dalam madu lebah itu ada obat, ujar Allah di Quran. Dan Nabi pun menegaskan di antara 3 obat, salah satunya kata Nabi syurbul asal, meminum madu. Nah, itu menjadi obat penyakit yang ada di batang tubuh kita. Ada 4 kelakuan wanyi nang patut ditiru oleh manusia. Ada 4 kelakuan lebah yang patut ditiru oleh manusia. 1, lebah kada mau makan kecuali nang baik-baik, dari saripati, kambang, bunga atau buah nang bagus-bagus. Disedotnya kena shoot masuk ke dalam parutnya. Nah, ini pelajaran kesan manusia. Ujar Nabi, innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban. Allah Ta'ala tuh maha baik, maha bersih, maha suci, tidak menerima kecuali yang bersih, baik dari segi amalan khususnya. Lalu kemudian Allah menyambung, wa innallaha amaral mu'minin bima amaral mursalin. Allah Ta'ala memerintahkan kepada orang yang beriman seperti mana Allah memerintahkan kepada para rasul. Apa perintah Allah? Ya ayyuhar rusulu kulu minat thayyibati wa'malu sholiha. Hai para rasul, kulu minat thayyibat, makanlah nang baik-baik, nang halal, nang bagus, nang baik. Wa'malu sholiha, hanyar ba'amalan. Makanan dulu dipastikan kehalalannya, hanyar beribadat, maka ibadat kita akan bisa diterima oleh Allah. Ini sifat wanyi, kada mau memakan kecuali nang baik-baik. Saripati bunga aja nang diisap oleh wanyi itu, lalu masuk ke dalam parutnya. Apa pelajarannya kesan manusia? Manusia bila hendak makan wajib memastikan kehalalan dan kebaikan makanan tersebut. Biar halal tapi kada baik, jangan dimakan. Nasi halal tapi basi, jangan dimakan. Itu kada baik ngarannya. Halalan thayyiban, itu nang dimakan. Napa halalan thayyiban tuh guru aja? Wong Solo berarti lah. Wong Solo tulisannya apa? Halalan thayyiban. Halal baik, biar baik tapi kada halal, jangan. Roti baik rotinya, tapi hasil cuntanan, jangan dimakan berarti, karena inya kada halal. Atau dagingnya bagus tapi kada halal, daging baboy, jangan dimakan. Nah, pastikan makanan kita nang halal. Tiru gawian wanyi. 2, wanyi itu mengeluarkan sesuatu yang sangat manis dan bermanfaat untuk manusia, yaitu madu tadi. Apa pelajarannya? Jadilah manusia yang mengeluarkan dari diri kita ini sifat
perkataan maupun kelakuan yang baik-baik saja. Khairun nas anfa'uhum linnas. Manusia yang paling manfaat, manusia yang paling baik itu adalah manusia yang paling manfaat kepada orang lain. Pandiran baiki, kelakuan dibaiki. Kaituannya itu nya. Berkat makanan nang baik akhirnya mengaluar kelakuan nang baik. Itu wanyi itu kayak itu. Manusia kayak itu juga. Jadi yang kedua, sifat daripada lebah itu adalah mengeluarkan sesuatu yang manis, yakni madu, dan bermanfaat kepada orang banyak. 3, sifatnya lebah itu di mana lebah beulah sarang kada pernah maulah dahan patah. Silahkan pian cek di mana-mana. Walau dahan tuh halus benar, kada suah patah. Karena lebah bisa menyesuaikan antara kekuatan ranting atau dahan itu dengan berat atau bobot sarang inya. Itu hebatnya lebah. Di mana lebah berhinggap kada suah maulah dahan patah. Apa pelajarannya gasan kita? Dimanapun kita berdiam, jangan maulah tumbur. Dimanapun kita berdiam, jangan maulah huwal lawan orang. Akur-akur aja toh. Diam di Anjir, rasok wan orang. Diam di Banjar, rasok wan orang. Diam ke hulu sungai, rasok. Jangan berdiam ke benua orang, jadi tikus benua. Gara-gara inya ada rumah orang kada aman. Gara-gara inya ada hayam orang kada begawer hilangan. Nah itu kan ngarannya maulah dahan patah ngarannya. Di mana bahingga patah dahan. Kalau wanyi udah mau kayak itu nya kada bisa mahual lawan orang. Nang keempat sifat wanyi. Bila inya diganggu, wanyi akan bersatu melawan si pengganggu. Kalau harga dirinya dilecehkan, rumah tangganya diganggu, lebah akan bersatu membawai pasukan dan kekawanannya untuk menyerang yang mengganggunya. Bila pian kada percaya, buktikan malam ini. Tawak sarangnya situ. Pian menawak sebiji batu aja, tok tawak. Nang keluar berapa? Bisa 1000 namanya sahpian. Buka ke sungai, ya hadanginya di atas. Nah hadanginya dulu, penyelam pian, cup sarangnya dulu, penyelam ke bawah, hanya selamat. Pas wanyinya pintar, hadanginya berapa puluh menit di atas. Harus orang mati di bawah banyu. Nah itu sifat wanyi. 4 buting itu salah satu aja sebahagian daripada sifat wanyi yang baik untuk ditiru oleh manusia. Jadi sabarataan binatang itu bukan memiliki sifat jahat semuanya, tapi binatang pun ada memiliki sifat-sifat yang baik untuk ditiru oleh manusia. Nah, kemudian binatang yang Allah ciptakan ini ada di antaranya yang halal untuk dikonsumsi, untuk dimakan, ada pula yang haram untuk dimakan. Nah, sebagaimana sabda Nabi, ini sebahagian daripada binatang-binatang haram lah yang perlu juga kita ketahui nih. Nabi menyebutkan di dalam hadis riwayat daripada Sayyiduna Abu Hurairah, beliau meriwayatkan hadis, ujar Nabi, kullu dhi nabin minas siba' fa akluhu haram. Setiap binatang buas yang memiliki taring maka akluhu haram, memakannya hukumnya haram. Harimau, singa, serigala, kucing hutan, kucing benua gin sama juga. Kalau kobang kucing hutan artinya haram, kucing benua kada sama. Nya pada betaring juga hubungannya gitu. Nah, jadi secara garis besarnya bila binatang tuh betaring itu hukumnya haram untuk dimakan. Nah, makanya ada orang betakon apa hukumnya jar makan tupai. Tupai itu betaring. Tupai itu betaring. Maka jar ulama hukumnya haram. Dengan taringnya itu bisa menggigit macam-macam. Bahkan niur aja beluang.
dapatnya taring tupai itu nah. Nah, warik minta juga. Apa aja hukumnya makan warik? Haram. Karena warik itu betaring. Bahkan ulun pernah mendengar salah seorang guru membacakan daging yang paling jahat setelah babi itu daging warik. Lahmul kirdun, lahmul kirdi, lahmul kirid, daging warik itu daging yang paling jahat setelah daging babi. Ada anjing tuh najis nangganal nomor 2 setelah babi. Tapi mun untuk urusan daging ada nanti jahat pada daging kuyok, daging warik. Jadi kenapa kalah ulama tuh maka memasukkan daging warik tuh tajahat setelah babi? Mungkin karena apa yo? Ada kandungan di dalamnya itu kah nang kada bagus. Habis itu mungkin bisa jadi manusia tak makan daging warik kalakuan meniru warik. Nah itu nang paling kada baik tak. Jadi jangan pina aneh-aneh lah hendak marara saya daging warik. Ulun pernah betakon lawan orang nang bisa makan. Maksudnya dalam tanda kutip orang yang non Islam. Mana ulun nyamannya daging warik lawan daging hirangan. Hirangan tahu lah pian nang sarabe hirang tahu awaknya, tapi jenis warik juga. Tanyaman hirangan je. Warik tak pahit sedikit je. Kalau hirangan tak manis jernya, ujarnya. Nah, itu betakon tapi sama-sama haram lah. Sama-sama haram. Kemudian lagi dalam riwayat lain Nabi bersabda, dalam riwayat sahabat meriwayatkan naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an akli kulli dzina bin minas sab' wa an kulli dzi mikhlabin minat thair. Rasulullah melarang di sini dalam artian haram memakan binatang yang memiliki taring dari jenis binatang buas dan binatang yang memiliki cakar yang kokoh, yang kuat, minat thair dari jenis burung. Makanya makan burung halang itu haram. Apa hukumnya makan halang ya? Lo kuai dapat halang tambunau di perumahan. Kulik halang. Orang tuh habari bila halang tuh ya kulilik di atas rumah orang tuh ada anak mati itu ya. Nampun rumah ujar. Nah iyanya tuh urusan mati Israel. Halang kada bakawan man Israel. Makan halang haram hukumnya. Termasuk Raja Wali. Kira-kira mau pian tetamu Raja Wali, pian sembelih lah. Ada boleh Raja Wali itu haram dimakan. Haram. Burung anu bang, burung punik. Punik kah nang di film tuh nang babi awaknya gitu. Itu ada lah gitu burungnya gitu lah. Napa tah? Pinex kah? Oh, pinex salah baca kok, punik aja kok. Burung pinex jakanan nang awaknya punya le bisa babi ya lah. Wah. Itu kan haram juga dimakan. Lo kuai ada. Dia entah makan minta haram tak. Cari burung nyata-nyata halal aja, buburak, bentiong, belibis, burung paling sugih tak. Kawan okarbis. Belibis. Nah kemudian ada dalam riwayat lain naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an aklil jallalah wa albaniha. Rasulullah melarang memakan binatang jallalah dan susunya. Apa yo jallalah itu ya? Jallalah itu binatang nang halal dimakan sebujurnya. Tapi inya ini hidup di lingkungan kotor. Makanannya makanan najis. Misal kambing. Tapi kambing nih berdiam di padang sampah. Mamakani nang rigat-rigat. Imbah itu awaknya kada bisa mandi. Kada bisa dibersihi, disimbur-simbur. Diam padang sampah bang, kambing liar nih nah.
Di mana TPA, tempat pembuangan akhir sampah toh. Situ kambing nih berdiam, macam-macam dimakannya. Bahkan tahi-tahi gin dimakaninya. Misalnya nih, kambingnya halal gak ada asalnya? Halal. Tapi karena makanan inya nang kada baik, itu disebut kambing tadi masuk kelompok jalalah. Maka memakan dagingnya kada boleh, memakan susu, minum susunya kada boleh. Kayak apa guru jar? Sayangnya kambing itu mun kada boleh dimakan. Ada cara menghalalkan dengan cara istibro. Istibro itu jaka bahasa orang di karantina. Kawa kambing nang pamakan kada baik tadi, pamakan nang riga-rigat, nang najis-najis dimakannya. Itu jadi kada boleh itu karena mempengaruhi kepada dagingnya bisa berbau, kada nyaman dimakan. Susunya pun kada manis, acem susunya, kada nyaman dan kada sehat. Makanya dilarang oleh Nabi. Supaya kambing itu tetap bisa dimakan, maka caranya dikarantina. Paham pian dikarantina? Kambing itu ditangkap, buat ke kurungan. Kita gaduh, kita berasihi dulu, bari makanan nang halal, nang pasti baik, kumpai, bari. Ada nang menggaduhnya puluhan hari, hendak apik benar tuh 40 hari pian gaduh kambing tuh. 40 hari itu bagus benar. Tapi ada sebahagian guru memadahi 3 hari gitu cukup aja sih den. Mengarantinanya nih, karantinanya. Tapi mau hendak bagus puluhan hari. Bila sudah kambing tuh makanannya bagus lah, ia berproses dalam parut. Kumpai aja nang masuk ke dalam parut ini, kumpai, burger, pizza nang masuk. Misal bagus dah makanannya, maka insya Allah dagingnya tuh berubah jadi baik, susunya jadi nyaman, boleh pian makan. Tapi kalau belum dikarantina, kada boleh dimakan. Paham kah? Itu jalalah ngarannya. Hayam kakak itu juga. Lukuwe hayam bakawan lawan babi sakurungan. Bakawan wan babi, tahi babi dipatok, makanan babi dimakan oleh hayam nih. Jangan langsung disumbalih pian makan, jangan. Dikarantina dulu. Ayamnya nih dikarantina, hanyar kena pian sumbalih. Nah, paham lah. Nah, dikarantina dulu ayamnya. Nah, ingat nah kisah ayam dikarantina nih. Bulan Safar itu biasanya tanggal 5 bulan Safar itu haul Datu Taniran kandangan. Datu Taniran itu kan ngaran sidin Sa'aduddin atau Muhammad Thayyib bin Mufti Muhammad As'ad bin Syarifah binti Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Datu Taniran kandangan salah satu waroknya beliau. Warok itu artinya kehati-hatian sidin dalam urusan halal haram. Bila sidin hendak makan hayam, sidin kada langsung menyumbalih, membarasihi dan memasaki, kada. Sidin bah nukar hayam, ini hari ini nah, tegeritik hati hendak makan hayam. Datu Taniran nukar hayam. Imbah nukar hayam digaduh sidin sehari dulu. Dimakani sidin dengan beras atau dengan makanan ayam yang pasti kehalalannya diketahui oleh sidin. Seharian dah ayam nek wadah sidin, hanyar isoknya disumbalih, hanyar dimasaki oleh sidin, hanyar tamakan hayam. Itu Datu Taniran. Saking hati-hatinya. Padahal ayam nang ditukar sidin nih di kampung tuh digaduh oleh orang yang bujur-bujur menggaduh juga. Tetap sidin berjaga, kada hendak makan kecuali ayam itu digaduh oleh tangan sidin sendiri. Itu Datu Taniran. Nah apalagi nang binatang ini, ayamnya takawan lawan babi misalnya, makani tahe dipatok-patok. Nah itu tuh harus dikarantina dulu baru boleh untuk dimakan. Tuh bahasa Arabnya jalalah, jalalah ngarannya. Kemudian dalam sabda lain Nabi SAW bersabda, khamsun fawasiq yuqtalna fil haram.
ada 5 binatang yang disebut fasik. Binatang tuh kada baik. 5. Yuktalna fil haram, boleh dibunuh walaupun di tanah haram. Kan di tanah haram tuh kan Mekah, Madinah, kita kada boleh bunuh binatang di situ. Kalau Evian misalnya melihat burung merpati terbangan situ, tangkap sembelih ke kamar, kada boleh. Tapi ada 5 macam binatang nang di tanah haram pun boleh untuk dibunuh. Sebut saja pertama al-fa'rah, tikus. Lo kowe ada di hotel, tikus mati walau di tanah haram kada apa-apa. Tikus. Kemudian wal aqrab, kalajengking. Kalajengking di dalam ulas tilam. Pas terhatan di Makkah kadepian mati lah. Busiyah rahatan guring saurang sangatnya. Nah, biar di Makkah kalajengking boleh dimati. Wal hudayya, burung elang. Wal ghurab, gagak, burung gagak. Wal kalbul akur, anjing yang galak. Anjing nang galak ini banyak artinya. Ada sebagian ulama menjabarkan anjing nang galak tuh kada hanya anjing, tapi termasuk harimau, singa, apa aja nang galak-galak aja, nang bisa mencelakakan, itu boleh aja dibunuh artinya. Nah, kemudian lagi ada binatang-binatang juga yang boleh dibunuh. Nang di atas tadi bagiannya yang haram dimakan lah. Ada ini dijelaskan yang boleh dibunuh. Di antaranya ujar Nabi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amara biqatlil waza'. Nabi menyuruh membunuh cicak. Cicak itu termasuk tokek dan dangsanak-dangsanaknya. Cacak itu paling mirip lawan tokek Itu disuruh Nabi membunuh. Kana yanfukhu ala Ibrahim alaihi salam. Kenapa cacak disuruh dibunuh oleh Nabi? Karena inya maniupi api gasan membakar awak Nabi Ibrahim. Padahal siapa ada titiupan cacak Pak? Gara-gara kelakuan inya nang sedikit jahat ini, seumuran inya dicap sunat dibunuh cacak itu. Bahkan ada apa? Padilat menyebutkan bila nimbak cacak toh sekali mati 100 pahalanya dapat. Sekali timbak langsung mati kakan-kakan mulai malam esok nukar timbakan cacak. Malaran berpahala. Maguru nang belum balik nih berpahala juga aja. Nang belum balik nih inya belum berdosa. Bila inya begawi kebaikan, abahnya wan umanya nan dapat pahala. Nah, malaran maulah akan pahala abah. Nah, halus nih. Nukar timbakan cacak. Nah, timbak langsung mati cacak. 100 dapat pahalanya. Bila tak 2 kali hanya mati, berkurang rasanya salawe, enggak ada salah. Misalnya nimbak cacak top 2 kali, top sekali kada mati, timbak pulang top 2 kali hanya mati 75, enggak ada salah pahalanya. Mun kada salah. Intinya bila memati cacak napa? Bapahala. Pahala itu mati cacak. Disuruh Nabi membunuh yuk. Nah, babalikannya nang kada boleh dibunuh lalak. Paham lapian lalak? Katak. Bahasa kalua lalak. Katak, kodok. Kodok kada boleh dibunuh. Kenapa kada boleh dibunuh jar? Ada sebahagian menyebut kodok ini jar menyimburakan api Nabi Ibrahim lawan lidahnya itu jar apa ngarannya disamburakannya banyu jar ada toh kayak itu. Kada boleh memakan lalak. Bahkan ada riwayat hadis salah seorang tabib atau dokter datang ke hadapan Nabi menjelaskan lalak ini, kodok ini bagus gasan obat ini. Jar Nabi, jangan bawa obat lawan lalak. Artinya jangan sampai lalak itu dibunuh. Jangan. Itu dilarang oleh Nabi untuk membunuh kodok. Ulun pernah tatamo kakanakan memainakan kodok.
kodoknya ini apa buatinya napa nang kambang api itu nama ledak nih tak mercon kah nah nang besumbu nih tak buatinya dimuntung lalak ngolnya jurang nek hendak nagur tapi sudah meledak nah bukan karena kan beo meledak tahambur para lalak marasnya inya haram pian bunuh lalak jar Nabi ada boleh dibunuh dimakan bang makinnya dibunuh aja ada boleh apalagi dimakan ada boleh itu sama aja cari yang lain aja banyak aja kalau lalak palsu weh ini kodok palsu banyak lah nah nukar kodok palsu aja jangan dibunuh kodok jangan dibunuh Nabi melarang untuk membunuhnya itu dimakan nggak ada boleh lah karena kodok itu binatang amfibi hidupnya dua alam nya dalam aturan fikih itu loh bila binatang nih hidup di dua alam itu haram untuk dimakan contohnya kayak buaya pasti dah buaya itu mana betaring mana buas di banyu hidup di karing hidup haram dimakan biawak sama di banyu hidup di darat hidup. Pertanyaan berikutnya, kapiting. Ayo, kapiting halal ke haram nggak? Kapiting haram makan kapiting. Kapiting lawang. Tagok situ kapiting mungkawa. Coba dengar ulun tadi apa? Kapiting. Lain ke kepiting. Kepiting ini khilaf ulama lah ada nama haram makan kenapa alasan haram makan kalau kada khilaf bisa bilal haram tak kepiting rajungan nah halal rajungan tuh mirip-mirip hewan jenis kepiting cuma inya stumat je hidupnya di karing mate kalau kepiting tuh kuat lalu ada nama hukumi haram jar makan kepiting tapi Majelis Ulama Indonesia mengeluarkan fatwa halal makan kepiting dikarenakan jar kepiting itu tetap sejenis dengan bangsa-bangsa rajungan dan inya berhinak lawan insang juga bila insang itu sudah katakan banyu lagi itu mati mati ya jar patwa itu jadi mumpian hendak makan ha tapi mun ulun kada makan nang jelas kada tapi bisa ya itu dulu jaka katuju sako mau aja nukar kepiting terus lawan lapah mencatuk minto lawas mencatuknya pada makannya takoy mencatuk nang cangkangnya gitu dagingnya bilang bebaya sangkut nah kalau rajungan itu halal aja kalau binatang-binatang laut itu secara umum halal lah nang disebut dalam Quran uhillalakum saydul bahri dihalalkan bagi kalian binatang-binatang laut halal dengan catatan binatang tersebut tidak memiliki racun waktu dimakan kada mencelakai lawan kita bila kita memakan halal semuaan walaupun kainanya kita akan menemukan ada perbedaan pendapat ya mun bangsa-bangsa iwak itu halal aja berataan ada nambah takon ikan piranha halal lah guru aja tahu lah pian ikan piranha tuh unjuki aja sapi gin habis makannya saking ganasnya itu iwak piranha halal dimakan ngarannya inya iwak tetap halal tapi pertanyaannya sangguplah pian makan piranha daging manusia makannya sapi makannya apa aja makannya terus tapi piranha tuh kan ada di anjir piranha tuh di sungai Amazon di Amerika itu nah ada hendak marasai cari ke sana jangkalan halal aja berataan iwak halal dan semua binatang laut mengingat firman Allah itu tadi secara umum itu dikategorikan halal seberataan bahkan jar sekalipun rupaannya mirip dengan binatang darat tetap halal contoh anjing laut singa laut
Penguin. Itu kan binatang-binatang itu juga. Penguin tuh di mana hidupnya? Dua alam seolah. Ini nang spesial di banyu nih. Anjing laut bahkan. Tapi itu khilaf juga panglah. Ada nama dahakan kada boleh tetap jar. Ada nama membolehkan tapi harus disumbalih jar. Kayak anjing laut tuh karena mirip warna anjing cuma kada najis nah kayak anjing kada. Ini hidupnya di laut. Itu tah. Nah berbeda dengan misalnya ular. Nah itu kada kawang kita sebab ular itu bisa beracun dan kada baik untuk tubuh. Nah kira-kira gin amun misal ada nama madahakan anjing laut halal misalnya. Kira-kira pian tamakan lah. Anjing laut kira-kira tamakan lah. Banyaknya lagi iwak tongkol, iwak nang bandeng, banyaknya apa makan kuyuk laut gitu. Malah lain ha. Bahkan jar amun rupaannya mirip manusia gin ngemun hidup di laut kada apa-apa dimakan jar ikan duyung. Ikan duyung mirip manusia kada? mirip manusia jar. Purun lah kira-kira pian makan ikan duyung. Pian tetamu ikan duyung apalagi ikan duyungnya dia napungki bunga sebenarnya tak ada purun kira-kira mau makan lah. Film namanya itu si Abut kan itu siapa nang Bahlo Lente aja nang Bahari ta. Film Kakanakan Bahari nang Putri Duyung. Ingatlah dia napungki bintang filmnya. Nah, tuh ada dia napungkinya wah ini. Bahari itu filmnya kan Jin dan Jun. Siapa? Jinni Jinni itu dia napungki leh. Oh nang Putri Duyung siapa? Ayu Azhari. Oh Ayu Azhari hafal sarwane teh. Oh. Ayu Azhari lah, Ayu Azhari. Bahari itu Jin dan Jun, Tuyul dan Bakyul, Putri Duyung, Jinni Jinni. Nah tahu tujuh benar tak? Saras 808. Nah ya tak Satria Baja Hitam, Power Rangers. Bah itu Ninja Ranger jadinya Ultraman tuh ada tapi ada belum? Ultraman tuh de. Beli Ultraman Dino, Ultraman Ribut tuh tuh de nih tak. Apalagi bubuhan nang wahine napa nang kanakan nang wahine itu napa nang bakalahe wahine yang betimbak tuh napa. Ada tahu lagi kanakan nih HP aja. FF Mobile Legend ya ada tak? Iya banget tak. Main ML, FF gawian buhannya. Ya Allah, takuni mengaran malaikat 10 ada hafal, tapi bila takuni bintang Mobile Legend hafal benar tak? Nah, jadi binatang-binatang laut itu secara umum lah halal-halal aja untuk dimakan. Ada juga nambah takun napa hukumnya guru aja minum kopi luwak. Ada juga. Luwak itu kan binatang, bahasa kita apa ya luwak ya? Musang lah. Model karah, orang kaluak karah. Belainya lalu tuh bau pandan, bau nah hijau tuh apa pandan lah pian nyamber sini. Bau pandan. Karah itu makanannya biji-bijian. Termasuk luwak itu bisa memakan biji kopi. Jadi kopi itu dimakannya lah masuk ke dalam parutnya. Kenapa hirainya? Biji kopi itu kada pecah. Biji kopi itu kada pecah. Tetap seutuhnya biji kopi. Begulung lawan tahinya. Nanti nah. Liwat burit luwak Pak. Kayak bajar hukumnya minum itu. Nah, kalau memang keluar di luang buritnya itu berbentuk masih biji kopi, berarti kopinya tuh terkena najis, tinggal dibersihkan kena mutan najis nih dibersihkan orang, lalu kemudian imbah bersih suci hanyar kopi itu dihancur orang, ditumbuk ulah orang kopi ngarannya kopi luwak. Larang secangkir tuh ada nang setengah juta, ada nang apa berapa juta harganya, nang asli kopi luwak lah lain, kopi luwak nang di warungan saset tuh lain, ngarannya warai kopi luwak nanti isinya kopi bubuk juga. Halal aja asal memang kopinya tadi kada hancur. Mun kopinya sudah hancur, nah tuh tahi ngarannya ada kawan.
Inya luwak tuh jar sistem ininya kada kawa mahancur nang biji kopi itu kada kawanya mahancur. Jadi keluar tetap utuh. Nang kaya inya makan, kayak itu pang keluarnya. Ah itu tah. Kopi luwak. Tapi ulun tetap aja kadang nginom lah. Ulun kadang nginom pang biar ditraktir orang. Kadang nginom kagandangan inya bihira. Pay hakon. Kopi luwak. Nah kemudian ada lagi Rasulullah melarang membunuh binatang-binatang seperti ujar Nabi. Naha Rasulullah an qatli arba'in minad dawab. Nabi itu melarang membunuh binatang nang ada di muka bumi ini, diantaranya 6 latu samut. Samut itu jangan dibunuh, amun kawa. Kecuali semut itu merugikan. Bila kada dibunuh nenek, pacang jadi belembika rumah seorang disaranginya. Paham lawian belembika? Belembika itu nang tinggi tanah besusun, diulahnya sarang samut. Jangan sampai itu tuh merugikan kita ngarannya. Selama semut tidak merugikan, kada boleh dibunuh. Biarkan inya hidup. Kalaupun harus membunuh, jangan membunuh samut dengan cara yang dilarang. Seperti membakar inya, tumpahi bensin, sirau lawan pancis. Kada boleh itu. Haram hukumnya menyelukut inya, membakar inya. Tapi kalau hendak memati, carikan kapur ajaib, boleh. Atau apa? Samprot pakai baygon, boleh. Kemudian wanahlatu, lebah kada boleh juga dibunuh. Lebahnya jangan dibunuh. Mun ambil madunya bang, boleh hai. Mengambil madunya. Tu guru aja orang bisa memakan sarang lebah aja lawan madu-madunya, boleh lah. Sarang wanyi dimakan lawan madu-madunya tuh boleh lah. Boleh amun wanyinya kada ada lagi di situ. Selama masih napa ngarannya nang larpa kah orang nyambat nang kayak hulat-hulat ning itu ada, kada boleh dimakan itu. Harus dipisahkan dulu. Dari sarangnya tuh dipisahkan dulu, baru boleh untuk dimakan. Jangan sing makan-makan pian. Ada nambah takon nano boleh lah makan hulat sagu. Hulat sagu boleh lah. Kada boleh. Ulun betakon non pian, sanggup lah pian makan. Jijik lah. Binatang tuh bilanya jijik termasuk haram. Bila jijik termasuk haram itu. Itu termasuk khaba'ith ngarannya, khaba'ith. Jijik banget. Nah, jadi wanyi kada boleh dimakan. Kemudian wal hudhud. Burung hudhud. Burung hudhud tuh pian cari di Google kenalah. Bila melihat burung kayak itu bentuknya tuh hudhud tuh ngarannya. Itu haram dibunuh. Karena hudhud ini sahabatnya Nabi Sulaiman. Nang membawakan kabar berita, di sana wahai Nabi Sulaiman ada kerajaan yang dipimpin bibinian ngarannya Balkis. Inya menyembah matahari kah Balkis toh. Nah itu harus pian dakwahi kayaknya. Maka yang akhirnya Nabi Sulaiman menaklukkan Ratu Balkis itu. Itu lewat informasi burung hudhud. Nah. Kemudian lagi ada burung yang kada boleh dibunuh, namanya surat, was-surad. Burung suradi. Burung suradi itu ya mungkin halus-halus juga burungnya, mirip-mirip burung kakaladian kayak itu kan, mirip-mirip, cuman bila hendak tahu bentuk aslinya takuni Google tahu kayak apa burung surat itu, ditampilkannya kena gambar burung surat. Ya itu jar Nabi kada boleh dibunuh lah. Mun jar Nabi itu kada boleh dibunuh, apalagi dimakan tuh kada boleh tak. Kada boleh dibunuh berarti dimakan kada boleh juga. Kayak apa caranya pian memakan itu. Nah itu. Dan ingatakan dengan alasan misalnya untuk pengobatan, itu usahakan bilanya berurusan dengan binatang yang haram, jangan berobat dengan jenis yang haram. Jangan berobat dengan jenis yang haram. Cari dulu pengobatan itu yang pasti kehalalannya. Banyak aja halal. Jangan berobat dengan nang haram.
Kalau wae misalnya artinya tadi ada orang memadahkan tetamba nah kayak orang gatalan ta, orang gatalan. Gatalan itu ada nang memadahi obat gatalan paling ampuh jar, daging buaya. Buaya itu haram dimakan. Jangan berobat lawan daging buaya. Akhirnya sate buaya diolahnya sate. Alasan untuk pengobatan. Banyak lagi obat gatalan itu nang halal banyak aja. Banyak aja. Nang halal banyak aja. Jangan berobat lawan nang haram. Itu nyatakan benar tak? Apa aja nang haram jangan dijadikan obat. Ada orang berobat lawan tadung murah. Tadung murah itu haram dimakan, tapi jarnya kesan berobat. Kada kawa jangan cari dulu nang lain pada tadung murah. Ada aja obat toh. Jangan berdahulu mencari ke nang haram, jangan. Nah jadi ada binatang-binatang yang memang dihalalkan untuk kita, ada juga yang diharamkan. Dan kadang-kadang yang halal sekalipun kadang-kadang bisa berubah jadi haram. Contoh kambing nih halal kala asalnya nih bisa jadi haram. Satu, kambing cuntanan haram jadinya lah haram. Dua, kambing tuh asalnya halal tapi matinya kada basumbalih, haram lah haram. Misalnya direnjah motor truk mati kambing, sayangnya aja kada kawa sayangnya mending dimakan. Nang ketiga, kambing itu halal disumbalih sudah, dibarasihi sudah, dimasaki pulang, tapi timbul dokter bepandir jar dokter pian bila makan kambing bisa langsung sakarat. Fatwa dokter pian bila makan kambing bisa sakarat dan nyawa pian kada tertolong lagi. Bolehlah makan kambing tak? Itu jar ulama haram pian makan kambing. Kenapa? Mencelakakan diri sendiri. Mun kayak ini bang, ya dokter boleh hai makan kambing tapi jangan banyak. Mun pian tak banyak makan kambing kaloko, pina raom, pina hanyut. Nah itu sampai batas makruh aja jar ulama, makruh aja. Mun jadi dokter kayak ini bang, mun kawa pian lah dihindari makan kambing, dihindari aja, kada larangan keras tuh kada, dihindari makan kambing. Nah itu jar ulama boleh aja makan khas itu. Tapi mun sawat dokter tadi bapandir pian lah jangan makan kambing. Bila pian makan kambing ulun menimpo paling 3 hari mati pian. Nah itu tuh haram jadinya pian makan kambing karena ada fatwa dokter semacam itu. Jadi fatwa dokter itu mempengaruhi juga lawan keadaan. Nah halal itu padahal binatangnya bisa berubah menjadi haram. Ya, itu sekedar tambahan daripada pembahasan kita di bab hak-hak binatang. Ada soteng lagi ya? Orang Batakon boleh lah guru jam makan siput. Siput tuh halileng kah? Bahasa Indonesianya apa? Siput halus. Siput halus tuh apa sih bahasa Indonesianya? Halileng. Dodo haliling bahasa Indonesia. Haliling itu bahasa kita. Haliling. Nah haliling itu kan halus salah nani pahumaan rajen. Kita tangguki angkat ja kakareng matian tanya setemat ja. Nah itu kiong lah. Kiong tuh rajen siput Jepang. Bekicot lah, bekicot tuh siput Jepang anunya bahasa Indonesia. Ya haliling lah dah habis kisah ada haliling. Haliling tuh halal aja. Kenapa? Haliling itu nya setumat aja di darat mati ya. Jadi boleh ya kita mengucup-ngucup haliling. Siapa agangan batanak. Wah, nyaman tuh nang sambil keluar dagingnya tuh di cangkangnya. Wah, nyaman dimakan dihirup. Tengah hari, Bang, makannya nyaman tuh. Mun bemalaman behirup nang haliling tuh ada tapi nyaman juga. Nah, haliling halal aja. Nah, nang haram itu termasuk bekicot. Bekicot tuh ya siput Jepang. Jadi kita nang siput Jepang di banyu tahan di bahannya bisa benyelam juga. Kadaret naik tahan juga.
Kalambuai makinnya. Kalambuai hirang nggak? Kalambuai kuning nggak? Banyak di pahumaan kalambuai kuning. Kalambuai itu dikaring lawasnya. Kawah hidup tuh, jadi kada boleh makan kalambuai. Kalambuai itu bila mau behintalo ditunggul jaruan tuha hingga situ tuh banyu kan aja. Nah, coba rumah pinggir sungai banyak hintalo kalambuai. Ngatakan ya di mana batas hintalo kalambuai? Situ tuh banyu naik kena. Oh, isyarat alam leh. Kalambuai. Nah, kalambuai haram untuk dimakan. Ada juga binatang tuh bentuknya binatang nang halal tapi hasil kawin silang, nah bisa haram. Contohnya kambing kawin lawan anjing. Kambing kawin lawan anjing, entah abahnya ke mamanya ke anjing, yang penting dua laki bini ini anjing lawan kambing. Babayanya batianan baranak kambing. Maka kambing itu hukumnya haram, termasuk hukum anjing juga karena datangnya di anjing. Babi kami itu juga tak. Nah, sama itu tak anang kawin silangnya nih. Maka binatang itu termasuk hukum babi ngarannya. Nah, itu tambahan mengenai tentang binatang. Terusakan sedikit gila kitabnya nih. Nah, dengan pasal ini yakni kasih sayang kepada binatang, maka berakhir pula risalah ini dengan harapan mendapat syafaat Rasulullah dengan mengamalkan akan segala hak kepada Allah dan hamba-hambanya. Itu harapan sidin. Riwayat dari Rabi'ah bin Ka'ab al-Aslami, ketika ia satu malam bersama Rasulullah, ia membawakan air qadha hajat kepada Rasulullah. Sahabat Rabi'ah ini membawakan banyu gasan Nabi buang hajat. Lalu Rasulullah bertanya, apa kamu ada hajat? Jawabnya Rabi'ah, inggih ya Rasulullah. Hajat ulun adalah engkau beri syafaat ulun di hari kiamat. Maka bersabda Rasulullah, fa'a'inni ala nafsika bikasratis sujud. Fa'a'inni maka tolongi olehmu akan aku. Ala nafsika atas diri engkau bikasratis sujud dengan banyak sujud. Maksudnya banyak menggawi sembahyang sunat. Pahamannya dari hadis itu jar Nabi, jangan mengharap syafaatku haja, tapi ikam nang harus baamalan juga. Kayak itu tuh bahasa Nabi. Sahabat Rabi'ah nih kan tadi adalah hajat jar Nabi wan aku ikam. Berkat ikam menolongi aku nih, nah adalah hajat ikam. Ada ulun hendak dapat syafaat pian. Jawaban Nabi, jangan mengharap syafaatku haja, tolongi aku di hari kiamat kena dengan ikam banyak sujud. Maksudnya jangan mengharap semata-mata syafaat Nabi, tolongi keuyuhan Rasulullah mengurusi umat itu dengan amalan kita juga. Banyak menyunat, banyak sujud, itu menolong kena meringankan gawian Nabi di hari kiamat. Nabi itu banyak yang diurusi di hari kiamat. Mau urusi orang nang dosa-dosa ganal, mau urusi orang nang diponis pasti masuk neraka, timbul kada jadi masuk neraka. Itu gawian Nabi, ringankan, tolongi Nabi dengan bikasratis sujud. Makanya aja Nabi fa'inni ala nafsika bikasratis sujud. Ringankan beban Rasulullah di hari kiamat. Jangan hanya mengandalkan syafaat sidin, tapi kita bersanggup juga amalan mulai di dunia ini. Dan mudahan kita dan keluarga kita mati dalam husnul khatimah. Amin. Yakni tiada ada hutang kepada Allah yang bersifat kaya dan kasih sayang dan pemaaf, dan tiada ada hutang kepada makhluk yang bersangatan berhajat kepada pahala dan keampunan dosa di akhirat. Nah, kita berharap jasirin matinya kita nih lawan Allah baik, wan makhluk Tuhan pun baik juga, kada ada besangkalan waktu kita mati itu. Nah, itu harapan sidin. Wassallallahu alaihi wa ala alihi washabihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tamat ini kitab Risalah Al-Huquq wal Amanat Bainal Haqqi wal Ibad. Kita doakan musannif atau pengarang yang mulia Tuan Guru Ki Haji An-Nur Hidayatullah. Mudah-mudahan sidin panjang umur, sehat walafiat, diqabul segala hajat beliau. Allah berikan keberkahan ilmu-ilmu beliau dan murid-murid serta orang yang mengambil manfaat dari beliau.
Amin ya rabbal alamin. Tamat data hari ini tanggal berapa? 22 Juni 2026 bertepatan dengan 7 Muharram. Hidupnya tadi hari Selasa lah. Malam Selasa hidup sehari Muharram. Berarti malam ini 7 Muharram 1448 Hijriah. Insyaallah kitab selanjutnya akan kita umumkan pada pengajian berikutnya. Itu alhamdulillah, mudahan kita belajar ini dapat ilmu dan kawa ma'amalakan isinya. Tunggal dikitan bagamatan tah ma'amalakan. Minta ridho, minta halal, minta maaf. Mudah-mudahan Allah memberikan kita sabarataan panjang umur, sehat walafiat, diqabul segala hajat. Allah berikan kita sabarataan, banyak berduit, nang halal, nang berberkat, nang nyaman didapat, menjadi wasilah kita kawa bahaji, kawa umroh, bolak-balik haji, bolak-balik umroh, beserta anak cucu kita dan keluarga kita. Allah jadikan kita sebagai orang nang beruntung, selamat dunia sampai akhirat.